Mi na Aisatu Smile Sise, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide di kamɛra de Gbinti vilej fɔ tɔk to pipul ɔ stakeholders dɛn na Gbinti, fɔ lɛ wi no di rizin we mek dɛn kɔl ya so Gbinti, wetin de go ɔn na Gbinti we na chalenj fɔ dɛn, ɛn ɔlso wetin pipul dɛn de du na ya so fɔ dɛn livin, lɛk sɔm ɔf di activities dɛn we pipul dɛn de du na ya so fɔ dɛn livin. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Yɛ, mi nem Councillor Dauda Awudu Jalloh of Ward 229, Karene District. Oke. So aw dɛn kɔl dis tɔŋ we wi de so? Dis tɔŋ, dɛn kɔl am Gbinti. So ɔmɛni ia yu dɔn tek Gbinti? Na ya dɛn bɔn mi. I am 54 years old. So a dɔn sɔvayv ya ova about 54 years. Oke. So yu dɔn sɔvayv ya ova 54 ia ɛn yu na di kansilɔ. Ɔmɛni ia yu dɔn bi kansilɔ fɔ? Specifically 4 years. 4 ia yu dɔn bi kansilɔ. Wetin na sɔm ɔf di achievements dɛn we yu dɔn du? Wɛl, lɛ Gɔd ɛp wi. Sins a bi a kansilɔ, na ya, bikɔs Gɔd ɛp wi, di entire chiefdom na mi wɔd, we na di Bia chiefdom. Ɛn a biliv se a dɔn du mi lɛvɛl bɛst. A dɔn tray fɔ wata wɛl we a gɛt tru UNDP, tru Karene District Council. So a loket am na a vilej na ya we i bi se da vilej de, if yu sɛf rich de, yu go dawt aw dis vilej go ebul gɛt dis fasiliti, bikɔs na a remote vilej ɛn i de na a remote eria we dɛn kɔl Manape, insay Mafonda sɛkshɔn. So a ebul gɛt wata wɛl fɔ dɛn, ɛn a ebul influɛns sɔm ɔganayzeshɔn dɛn we na NACSA, ɛn ivin we a kam as a kansilɔ, wi bin gɛt skul dɛn na ya we dɛn nɔ bin apruv dɛn atɔl. A gud nɔmba ɔf ticha dɛn we dɛn nɔ bin de ɔn perol. Bɔt sins a kam, a tray, I did so well. No skul nɔ de within mi wɔd insay Karene District we dɛn nɔ apruv. So, as yu tɔk bɔt sɔm ɔf di achievements dɛn ya so we yu dɔn de du, wetin bi di rileshɔnship bitwin yu ɛn di Member of Parliament? I cordial. I cordial. In de na di legislative arms of government. Mi as a kansilɔ, a de na di development angle of the district council. So a nɔ de du ɛnitin witawt a nɔ infɔm am, a nɔ tɛl am, bikɔs mi ɛn in fɔ wok hand in glove. So fɔ di balans ia dɛn we dɔn lɛf, usay gɛt fɔ bi yu concentration as a kansilɔ? Wɛl, as far as mi kɔnsan, divɛlɔpmɛnt nɔ fɔ de wansay. Mi, di we aw a de tink bɔt divɛlɔpmɛnt, a de luk at sɔm remote areas dɛn we i bi se dɛn nɔ gɛt pipul dɛn we fɔ tɔk fɔ dɛn. Dɛn nɔ gɛt sabab, sɔmbɔdi we de kam fɔ kam ɛp dɛn. Na dɛn areas dɛn de mi de penetrate mɔ. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, mi de kɔntinyu fɔ aks gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone tru di district council fɔ lɛ dɛn go ebul ɛp wi, lɛ wi go ebul gɛt projɛkt dɛn we wi go ebul implimɛnt to wi pipul dɛn. Thank you very much. Yeah, thank you too. Mi nem na Umu Mole frɔm Gbinti. A de prez Gɔd, di Almighty Allah, bifo a de stat fɔ tɔk ɛnitin to wetin una kam aks mi fɔ. Assalamu alaikum. So wi di uman dɛn na Gbinti ya, rili wi de sɔfrin, wi de sɔfa wit di pikin dɛn, wit wi yon man dɛn sɛf sɛf. Bikɔs wi di uman dɛn, na wi tot di rispɔnsibiliti na di os fɔ di man ɛn di uman dɛn. Oke. So, bifo wi stat fɔ tɔk bɔt di we aw uman dɛn de sɔfa na Gbinti, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers ɔmɛni ia yu dɔn tek Gbinti. Mi, a dɔn tek Gbinti ya, na ya a bɔn, na ya a mɛn, na ya a mared, bɔt mi man dɔn day. Oke. So durin di tɛm we yu bin de kam ɔp na Gbinti, aw Gbinti bin luk lɛk? Gbinti bin luk lɛk so a nɔ no rili aw fɔ prez am wit to dis tɛm naw we wi de. Gbinti, i bin so simpul fɔ yuz, fɔ sidɔm, wi de gɛt wetin wi de it, wi put fam, wi de pul wetin wi de pul, bɔt naw to di past, di difrɛns is too much. Oke. So wetin uman dɛn na Gbinti ya so de du fɔ dɛn livin? Na biznɛs wi de du, pas dɛn kam lon wi microcredit. Wi de lon na bank. Program dɛn de kam fɔ lon wi mɔni, na de wi de gɛt onli fɔ wi livin. Bɔt famin biznɛs, wi jɔs dɔn wetin so put, wi nɔ de ebul pul. Di biznɛs bak om, di mɔni dɛn we de kam, rili, dɛn smɔl, bɔt wi de ebul manipyulet wit wi pikin dɛn, wit wi man dɛn, bikɔs di skul biznɛs, ɔldo we dɛn se na fri mɛdikal, bɔt rili wi na ya, i de pɛst wi. Wi nɔ de si am as fri mɛdikal. So di uman dɛn na Gbinti, una gɛt ɛni grup we de du lɛk agrikɔlchɔ, we de se dis patikyula grup ɔf uman dɛn na agrikɔlchɔ dɛn de du? Una gɛt am na ya? Yɛs, wi gɛt dɛn. Ɔldo mi nɔ de de, bɔt di grup de. Nɔto so? Di grup de, yɛs, bɔt mi nɔ de insay di grup. So wetin kin bi di awtkɔm ɔf da agrikɔlchɔ grup de fɔ di uman dɛn? Wɛl, we a kin si di pipul dɛn de kam, dɛn de go wit dɛn na di fam, usay dɛn go du di famin wok, dɛn go we dɛn pul di fud, di pipul dɛn de kam. Bɔt a nɔ no aw dɛn kin arenj am, aw dɛn kin kɛr am go ɔ dɛn de lɛf am gi dɛn bak. Rili, a nɔ no. So aw ɔftin yu kin gɛt mitin wit di uman dɛn na Gbinti, sins yu na di women leader? Wɛl, wi kin gɛt mitin dɛn Sɔnde, at tayms Frayde mɔ, bikɔs Frayde wi nɔ de go na fam, bikɔs mi na biznɛs mi de du. Bɔt majɔriti na famin wok. Sɔm dɛn bak na biznɛs, na Frayde. Frayde wi nɔ kin go na fam. Mi bak nɔ de go du mi biznɛs. So na Frayde wi kin ol mitin dɛn wan wan tɛm. Na wi kin ol mitin dɛn fɔ tɔk bɔt dɛn tin dɛn, aw wi de sɔfa. So in kes pɔsin kam aks wi wetin wi fɔ gi am, wi kin sɛt dɛn tin dɛn de bifo program dɛn kin kam naw. We dɛn kam naw, wi kin jɔs lɔnch am gi dɛn nɔmɔ se na dis wi want mek dɛn du fɔ wi na ya. So aw i luk lɛk fɔ bring ɔp gal pikin na Gbinti? Allah. Fɔ bring ɔp gal pikin na Gbinti rayt naw, rili, i dɔn mɔ na wi. Bɔt wi tɛl Gɔd tɛnki, sɔm program dɛn we kin kam, dɛn kin asist wi, sɔm ɔf wi pikin dɛn. Lɛk di skul biznɛs, sɔm pikin dɛn kin wan lɛf sɔm skul biznɛs, sɔm program kin kam we dɛn de se dɛn de gi ɔnda fri skul fi fɔ pe fɔ am, fɔ tek kia ɔf am. Dɛn de sɔplay dɛn buk, pɛnsil, pɛn, dɛn de sɔplay. So dat de ɛp wi mɔ, wi pikin dɛn rayt naw fɔ di skul biznɛs, bikɔs dɛn kin kam. Bɔt dat, sɔm program dɛn de we kin kam ya, nɔto ɔnda gɔvmɛnt, bikɔs dɛn kin tɛl wi. Dɛn se dis nɔto gɔvmɛnt program o. Dɛn kin tɔk am. So wetin na sɔm ɔf di chalenj we uman dɛn na Gbinti de fes? Wetin na di chalenj we una de fes na Gbinti as uman? Chalenj mɔ na dis biznɛs ishu. Biznɛs ishu. Pipul dɛn wan du biznɛs, bɔt di faynanshal, i nɔ de. Na di chalenj dan de mɔ we wi gɛt na ya. Ɛn wi de sɔfa, ya, uman dɛn, wi de sɔfa ya gbem. So way di uman dɛn wan disayd fɔ de du biznɛs instɛd ɔf dɛn kɔntinyu wit di agrikɔlchɔ? Wɛl, di agrikɔlchɔ, nɔto ɔlman dipɛn ɔn agrikɔlchɔ. Bɔt if wi si di sɔpɔtin we bi se nɔto wi yon bon dɛn mɔ de go, wi de wɛlkɔm di agrikɔlchɔ. Bɔt rayt naw, di agrikɔlchɔ, wi di uman dɛn, wi wan du am. Bɔt ɛlpa nɔ de, bikɔs di man dɛn, yu pe, i nɔ de go de. Yu uman, agrikɔlchɔ, i nɔ kam fɔ uman. If mashin dɛn de, uman kin ebul du agrikɔlchɔ. Okay. Thank you very much. Thank you too. Alhaji Amadu Jah, Regent Chief na Dibia Chiefdom. Okay. So, we yu de tɔk bɔt Dibia Chiefdom, aw dɛn kɔl dis vilej we wi de so? Dɛn de kɔl am Gbinti. So, aw mɛni ia yu dɔn tek Gbinti? A dɔn tek 80 sɔmtin ia. So, viewers go want fɔ no way dɛn kɔl dis vilej Gbinti. Wetin na, go want fɔ gɛt brif istri bɔt Gbinti. Bapa lɔkɔ a fuma so, a bapa a fuma a kurukpa lɔkɔ a tila nga lɔkɔ, a lɔkɔ nga pa Gbindi. Sa fuma so mandere kam pa Gbinti. Se dɛn we dɛn kam, dɛn mit pipul dɛn na di grɔn we dɛn de kɔl, dɛn di abitant dɛn na di lɔkɔ dɛn. na Lɔkɔ dɛn bin de na ya. So we dɛn kam, dɛn bin de kɔl dis tɔŋ ya Gbindi. So Gbindi min na daknɛs. So dɛn na in dɛn bin mit na ya. So dɛn Lɔkɔ dɛn de, na dɛn bin de na dis tɔŋ ya. So as yu se, we una kam, na we di ɔda pipul dɛn kam jɔyn di Lɔkɔ dɛn, na in dɛn chenj di nem frɔm Gbindi to Gbinti. So wetin Gbinti min? Gbinti min, ka Gbinti ko, a min nga ti, bibi yirɛrɛ, sɔntɛm, ntɛntɛntɛ ti bi, ba sɔ ko pɛrɛ tapa Gbinti. Se Gbinti riali we yu de ya, if yu sidɔm ya, yu nɔ go ɛva fɔgɛt bɔt Gbinti. So di minin, riali di minin we dɛn se Gbinti, ɛn bin dɔn tɔk am se di wan dɛn we bin de ya, dɛn kɔl am Gbindi. So na daknɛs dɛn min menli. So na in i de tray fɔ se. Bɔt if yu de ya, yu go riali de Gbinti. Yu nɔ go wan kɔmɔt ya egen. So di wan dɛn we dɛn bin de na ya so fɔs, di Lɔkɔ pipul dɛn, wetin dɛn bin de du fɔ dɛn livin? Wetin bin de mek dɛn bin de fil layvli we dɛn bin de na ya so? Akurukpa, nga akurukpa da mbɔ Lɔkɔ yɔ. Antim. Anvura, anka wo putɔ tɔfɔŋ. Mama fɔtɔ fɛ, ampɔlɔri ambɛ, nga ima pɔlɔri, nga ma pɔlɔri. So i se di wan dɛn we bin de ya, dɛn na wɔriɔs dɛn. Dɛn dɛn de go ɛn fɛt. So majɔriti di land dɛn we dɛn gɛt ya, na fɛt we mek dɛn gɛt dɛn. So dɛn na wɔriɔ. So dɛn pipul dɛn de, dɛn stil de ɛgzist na Gbinti ya so, lɛk dɛn pikin dɛn, dɛn granpikin dɛn stil de Gbinti ya? Wɛl, i blɛs mi ne, anfɔm nga ti, i bɛpɛ ka fɔf kɛ bɛp, i bɛpɛ so anfɔm akpit. Kere bɛp ka fɔf ka ti tɔ ka tɔf ka pa ya pela yirɛ. Di pa se, i se riali, i nɔ mit dɛn, bɔt di istri we i gɛt, na in mek i de tɔk so. So i nɔ mit dɛn pipul dɛn de, bɔt na istri dɛn sho am. So na di istri dis we insɛf de tɔk. So as yu bi di rijɛnt chif, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers aw i fil lɛk fɔ bi rijɛnt chif fɔ pipul dɛn na Gbinti. Mɛ yi bayi, anfɔm i butnga fino. I nganga sa yi, ambɔtri mi bɔtri nga. Ati suma antɔfe, ambarika, siyɔ fɔf piro tɔfru bɛm ka antɔfe. Ham, mɛ ma lankili antɔf ka ɔkande mari pɔlɔ pipi kuro silɔ. I se we i de ya, i ol di pipul dɛn fayn, di pipul dɛnsɛf, dɛn ol am fayn. So we i de ya, i nɔ wan lɛ prɔblɛm de na di chifdɔm, i de kɔntrol di chifdɔm smutli, no prɔblɛm nɔ de na di chifdɔm. Ɛn insɛf de pre, lɛk we i ol di chifdɔm so, i go wan lɛ i an ova wit pis, lɛ i de na di chifdɔm. So di inkɔmin paramawnt chif we de kam. Okay. Thank you very much. Insɛf, mi so ipa mɔmɔnu, ni di lahɛri, ni kɛlkɛl lahɛri. Insɛf, i tɛl una tɛnki, se we una kam wit wɛlbɔdi, lɛ Gɔd go wit una bak wit wɛlbɔdi. Ablai S. Jalo, youth leader of Gbinti. Aw mɛni ia yu dɔn bi yut lida fɔ na Gbinti? 2 years ago. Aw mɛni ia yu dɔn tek Gbinti? 28 years. So na Gbinti yu bɔn? Yeah. Okay. So durin di tɛm we yu bin de kam ɔp na Gbinti, aw Gbinti bin luk lɛk fɔ una? Gbinti bin luk so lo, bɔt rayt naw, wi se Alhamdulillah bikɔs i dɔn de impruv. So wɛn yu tɔk bɔt impruvmɛnt, wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we yu si na Gbinti we mek yu se Gbinti dɔn de impruv? Wɛl, trade wi nɔ bin gɛt, lɛ mi se projɛkt dɛn lɛk NACSA. Rayt naw wi gɛt NACSA, dɛn ivin wi gɛt sɔb ɔfis we na NEC. Ɔl dɛn tin dɛn de de. Ivin trade, lɛ mi se di skul dɛn we wi bin de atɛnd, na jɔs dis, lɛk fɔ ɛgzampul, dis wetin dɛn kɔl ya, dis hɔt, trade na de wi de yuz. Bɔt rayt naw wi de, lɛ mi se divɛlɔpmɛnt skul dɛn, we min fɔ se gɔvmɛnt we dɔn bil fɔ wi na ya, dɛn ivin NACSA dɛn bak de ɛp fɔ bil fɔ wi skul dɛn na ya, we min fɔ se na impruv skul dɛn. Okay. Yu bi di yut lida fɔ yut dɛn na Gbinti. Wetin di yut dɛn de du na ya so fɔ dɛn livin? Wɛl, wi di yut dɛn, akchuali, lɛ mi se wi de sɔpɔt wi pipul dɛn. We min fɔ se di big wan dɛn fɔ mek, lɛ mi se vida roz dɛn, dɛn ivin fɔ brɔsh di tɔŋ ɔl ova. So wetin na sɔm ɔf di chalenj we yut dɛn de fes na ya? Wɛl, di chalenj dɛn, lɛk, lɛ mi se wi di yut dɛn, Tru bay di chalenj dɛn we wi de fes na a lot. Wan, looking about, lɛ mi se, wi rili wan mek da grup stɔdi na nɛt, bikɔs sɔm ɔf wi, lɛ mi se, rayt naw wi de na skul, dɛn ivin, lɛ mi se, wi yɔŋga wan dɛn de bak, sem tin, dɛn de na skul. Bɔt tru bay da grup stɔdi, at tɛm wi kin nid layt na nɛt. Bɔt ɔl dɛn tin dɛn de rayt naw, layt i nɔ izi yet fɔ mek wi gɛt da ɔpɔtyuniti de. Dɛn ivin bak laybraris. Wi nid laybraris we di yut dɛn, awɛva i bi, fɔ kin de stɔdi na nɛt. Oke. So, wetin na sɔm ɔf di aktiviti dɛn we de kip di yut dɛn togɛda? Lɛk nɔmba wan, grup stɔdis. Di grup stɔdis, dɛn tu, futbɔl aktivitis, dɛn ivin spɔt. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di Ministry of Youth kɔnsanin di yut dɛn na Gbinti? Wɛl, di mɛsej we mi de sɛn to di Ministry of Youth and Sports, ɔl dɛn tin dɛn de, mi gɛt di op se nɔmɔ wi di yut dɛn, wi nid ɛmpawamɛnt towards Gbinti, bikɔs tru bay Gbinti, indid wi de biɛn dɛn, wi di yut dɛn. Ɛniwe, wi rili, lɛ mi se, wi gɛt fɔ, yɛ. Okay. Thank you very much. Abla S. Jalloh. Thank you too. Mi na Hassan C. Sesay, edman Gbinti. Oke, so ɔmɔs ia yu dɔn bi edman fɔ na Gbinti? A dɔn tek 4 ia edman. Oke. So wɛn wi tɔk bɔt edman, wetin na yu yon aktivitis? Wetin na yu rol we yu de ple na Gbinti? As mi bi edman na Gbinti ya, ɛnitin we kam, na mi fɔs dɛn de fɛn. So na mi de ɔganayz ɛnitin we dɛn nid, na mi de ɔganayz. Du to mi bɔs bak, di rijɔn chif, i want ɛnitin, na mi de kɔl. I kam if da mata de to mi. So na mi de ɔganayz. A go mit di yut lida, di yut fɔ di uman dɛn. A go ɛksplen, tɛl dɛn ɛvritin. Ɛnitin we dɛn wan du, na mi dɛn de tɛl. Ɛn ɛnibɔdi we kɔmɔt frɔm di gɔvmɛnt bak, na mi dɛn de fɛn. So na mi de ɔganayz ɛvritin na di tɔŋ. As plɛnti vilej dɛn de kin gɛt ishu wit land biznɛs, ɛn as yu se, na yu kin ɔganayz, so di edman dɛn, na dɛn kin ɔganayz most ɔf di aktivitis dɛn de na difrɛn vilej dɛn. So aw di land biznɛs na Gbinti? Di land biznɛs na Gbinti vɛri difikɔlt. Vɛri, vɛri difikɔlt, bikɔs we yu kam na ya fɔ kam, if lɛk so yu wan kam bil na Gbinti, if yu kam, yu se yu kam put bɔda fɔ lɛ dɛn gi yu land, dɛn nɔ de gi yu. If yu want fɔ bay, fɔ tray bay land na Gbinti ya, i nɔ izi, bikɔs di pipul dɛn de se, mi granpikin dɛn, dɛn gɛt fɔ kam bil, dɛn gɛt fɔ mek fam. So fɔ tray gɛt land fɔ bil, i nɔ izi. I nɔ izi atɔl. So if yu se fɔ tray gɛt land na Gbinti nɔ izi, ɛn satin sɔnem dɛn de we ɔlrɛdi pipul kin tink se na dɛn na di kɔstodian dɛn na Gbinti, minin ɛn ɔda pipul dɛn nɔ go ebul fɔ kam jɔyn una na Gbinti, if pɔsin we nɔ de pat ɔf Gbinti wan kam sɛtul na Gbinti? Oke, di wan dɛn sɛf we a si se i izi, ɛn if yu go de fɔ gɛt land, i izi fɔ dɛn, na di Jalloh dɛn, di Jah dɛn. Oke, bɔt di Kamara dɛn naw, i nɔ izi. Di Conteh dɛn, di Barray dɛn, dɛn gɛt big big land dɛn, bɔt i nɔ izi fɔ gɛt. Bɔt onli di Jalloh dɛn, if yu mit dɛn ɛn dɛn, di famili mit, so yu go ebul gɛt land de. Oke. So wetin di man dɛn de du na ya so fɔ dɛn livin? Wɛl, wi de ɔnda agrikɔlchɔ. Di gɔvmɛnt kam ɛp wi. Dɛn kam wit mashin, ɛn rayt naw dɛn dɔn, usay di mashin dɔn wok 133 eka. Usay i dɔn wok. Oke, ivin yɛstade, na de a go chɛk, bɔt dɛn gɛt fɔ kam wit di rɛst ɛn wit di fatilayza. Oke. So na di fɔs ia dis fɔ lɛ una gɛt dɛn projɛkt dɛn de? Nɔ. Ivin las ia, di yut dɛn, ivin dis ia, di yut dɛn, dɛn nɔ wok fɔ dɛn yet, bɔt dɛn kam wok fɔ dɛn. Na las ia dɛn kam bigin dis wok. So aw agrikɔlchɔ dɔn de ɛp pipul na Gbinti? Oke, di rɛs we dɛn de pul am, dɛn nɔ de go wit am o. Na wi gɛt am. dɛn de lɛf am, ɛn wetin wi nid naw na di stɔ fɔ pak di rɛs. Di say we wi de pak di rɛs, di rata dɛn bɔku, dɛn de it am. So wi nid stɔ lɛ wi kin de pak di rɛs de. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, mi, a go aks lɛ di gɔvmɛnt, lɛ dɛn ɛp wi na Gbinti ya, bikɔs wi wan wok, bɔt di prɔblɛm naw, wi nɔ gɛt mɔni, ɛn di mashin dis we dɛn bigin am las ia, wi gladi, ɛn ivin dis ia. So usay di mashin dɔn wok, wi gladi o. We wi de tɛl di pipul dɛn, we a de go rawnd, a de tɛl di pipul dɛn, bɔku de go. So a go want lɛ di gɔvmɛnt ɛp. Okay. Thank you very much. Thank you too. As una dɔn lisin to wetin stakeholders dɛn na Gbinti vilej dɔn tɔk bɔt aw Gbinti luk lɛk, ɛn ɔlso de kɔl ɔn gɔvmɛnt ɛn ɔda ɔganayzeshɔn dɛn fɔ kam ɛp fɔ divɛlɔp Gbinti. As di yut lida we wi tɔk to se di aktivitis dɛn we dɛn nid na Gbinti rayt naw, wetin dɛn want fɔ lɛ dɛn ɛp dɛn wit na laybriris ɛn ɔlso layt. So dɛn we de go skul, dɛn go ebul fɔ de stɔdi, ɛn ɔlso tɔk bɔt di aktivitis dɛn we de go ɔn, we de kip dɛn as yutman dɛn na Gbinti vilej. Ɛn ɔlso wi tɔk to di women lida we insɛf dɔn tɔk bɔt sɔm ɔf di chalenj dɛn we uman dɛn de fes na Gbinti. As i se, nɔto se di uman dɛn, dɛn nɔ want fɔ du agrikɔlchɔ, bɔt dɛn ɔlso nid fɔ mek dɛn go ɛp dɛn, dɛn di uman dɛn, so dɛn go du agrikɔlchɔ. Mi na Aisatu Smai Sise. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.